신데렐라, 신데렐라. Cinderella. 옛날 옛적에 훌륭한 신사가 있었습니다. 그에게는 좋은 아내와 예쁘고 친절한 딸이 있었습니다. 그들은 모두 멋지고 오래된 집에서 살며 매우 행복했습니다. 하지만 어느 날 그 남자의 아내가 죽었습니다. 그리고 그와 그의 딸은 매우 슬펐습니다. 2년 후 그 남자는 다시 결혼했습니다. 그의 새 아내는 목소리가 큰 심술궂은 여자였습니다. 그녀는 두 딸이 있었습니다. 그중 하나는 키가 크고 말랐습니다. 그녀는 프루던스라고 불렸습니다. 다른 딸은 키가 작고 뚱뚱했습니다. 그녀는 샬롯이라고 불렸습니다. 프루던스와 샬롯은 못생긴 소녀들이었습니다. 사람들은 그들을 못난이 자매라고 불렀습니다. Once upon a time, there was a good man. He had a good wife and a beautiful, kind daughter. They all lived in a nice old house and were very happy. But one day, the man's wife died. And then the man and his daughter were very sad. After 2 years, the man married again. His new wife was a nasty woman with a loud voice. She had 2 daughters. One of them was tall and thin. She was called Prudence. The other daughter was short and fat. She was called Charlotte. Prudence and Charlotte were ugly girls. People called them the ugly sisters. 그 남자는 새 아내를 두려워했습니다. 그는 그의 딸에게 말했습니다. 나는 네가 착한 아이인 걸 알고 있단다. 새 어머니와 새 자매들에게 친절하게 대해주렴. 네, 아버지. 그녀가 대답했습니다. 하지만 2명의 못생긴 자매는 그 남자의 딸이 예쁘고 착하기 때문에 싫어했습니다. 너는 집 꼭대기에 있는 그 작은 방에서 잘 수 있어. 라고 프루던스가 말했습니다. 그리고 너는 모든 일을 해야만 해. 너의 좋은 옷들은 내게 줘. 여기 이 낡은 드레스를 입어. 그리고 네 예쁜 신발을 내게 줘. 넌 신발이 필요하지 않아. 맞아. 샬롯이 말했습니다. 지금부터 일을 시작해. 이 집은 더러워. 네가 청소를 해야 해. The man was afraid of his new wife. He said to his daughter, I know that you're a good girl. Be kind to your new mother and your new sisters. Yes, father, she answered. But the 2 ugly sisters hated the man's daughter because she was beautiful and good. You can sleep in the little room at the top of the house, said Prudence. and you must do all the work. Give me your nice clothes. Here, you can wear this old dress. And give me your nice shoes. You don't need shoes. Yes, said Charlotte. Start working now. This house is dirty. You must clean it. 그래서 그 예쁘고 친절한 소녀는 매일 열심히 일했습니다. 그녀는 집을 청소했습니다. 그녀는 빨래를 하고 요리했습니다. 그녀는 침대를 정리했습니다. 그녀가 모든 것을 했습니다. 저녁에 그녀는 피곤해서 부엌에 앉았습니다. 그녀는 항상 난로가에 가까이 앉았고 그녀의 드레스와 발은 더러워졌습니다. 그래서 못생긴 자매들은 그녀를 신데렐라라고 부르기 시작했습니다. 어느 날 편지가 도착했습니다. 프루던스가 재빨리 그것을 열었습니다. 어머, 엄마! 그녀가 말했습니다. 왕이 보낸 거예요. 왕이 그의 아들, 왕자를 위해 궁전에서 성대한 파티를 열 거예요. 파티다, 파티! 라고 샬롯이 말했습니다. 나도 가도 될까? 신데렐라가 물었습니다. 너 바보같이 굴지 마! 못생긴 자매들이 말했습니다.
너는 올 수 없어. 그런데 우리는 새 옷이 필요할 거야. 네가 우리를 위해 옷을 만들어야 해. So, every day, the beautiful, kind girl worked hard. She cleaned the house. She washed and cooked. She made the beds. She did everything. In the evenings, she was tired, so she sat down in the kitchen. She always sat close to the fire, and her dress and feet got dirty in the cinders. And so the ugly sisters began to call her Cinderella. One day, a letter arrived. Prudence quickly opened it. Oh, look, Mother, she said. It's from the king. He's having a big party at the palace for his son, the prince. A party! A party! Said Charlotte. Can I come? Asked Cinderella. You? Don't be stupid, said the ugly sisters. You can't come, but we will need new dresses, and you must make them for us. 그래서 신데렐라는 매우 열심히 일했습니다. 그녀는 못생긴 언니들을 위해 아름다운 새 드레스를 만들었습니다. 그리고 파티 당일 그녀는 그들을 위해 하루 종일 일했습니다. 그녀는 위층과 아래층을 뛰어다녔습니다. 그녀는 멈출 겨를이 없었습니다. So Cinderella worked very hard. She made beautiful new dresses for her ugly sisters. And on the day of the party, she worked for them all day. She ran upstairs and downstairs. She never stopped. 마침내 못생긴 자매들이 준비되었습니다. 그들은 마차에 타고 신데렐라는 그들에게 작별 인사를 했습니다. 즐거운 시간을 보내, 그녀가 외쳤습니다. 그들의 마차는 언덕을 올라 궁전으로 갔습니다. 이제 신데렐라는 매우 슬펐습니다. 그녀는 울기 시작했습니다. 그때 갑자기 그녀는 어떤 목소리를 들었습니다. 신데렐라, 왜 울고 있니? 신데렐라는 고개를 들어 흰 드레스를 입은 아름다운 여자를 보았습니다. 그것은 요정이었습니다. 파티에 갈 수 없어서 울고 있어요. 신데렐라가 말했습니다. 하지만 신데렐라, 넌 파티에 갈 수 있어. 요정이 말했습니다. 내가 도와줄게. 내 마술 지팡이로. At last, the ugly sisters were ready. They got into their coach, and Cinderella said goodbye to them. Have a wonderful time, she called. Their coach went up the hill to the palace. Now, Cinderella felt very sad. She began to cry. Then suddenly, she heard a voice. Cinderella, why are you crying? Cinderella looked up and saw a beautiful woman in a white dress. She was a fairy. I'm crying because I can't go to the party, said Cinderella. But Cinderella, you can go to the party, said the fairy. I will help you with my magic wand. 내 말을 잘 들으렴. 정원에 가서 호박 하나를 가지고 오렴. 호박? 이상하네? 라고 신데렐라는 생각했습니다. 하지만 그녀는 정원으로 달려가 크고 뚱뚱한 호박을 발견했고 요정의 발 옆 땅 위에 놓았습니다. 좋아, 요정이 말했습니다. 이제 가서 쥐덫을 가져오렴. 쥐덫? 이상하네? 라고 신데렐라는 생각했습니다. 하지만 그녀는 가서 쥐덫을 발견했습니다. 그 안에는 6마리의 흰 쥐가 있었습니다. 그녀는 그것을 요정의 발 아래 땅바닥에 내려놓았습니다. 한 가지만 더, 요정이 말했습니다. 도마뱀 6마리가 필요해. 도마뱀 6마리요? 신데렐라가 말했습니다. 좋아요, 제가 찾을게요. 그래서 그녀는 정원으로 달려가 6마리의 작은 도마뱀을 발견했습니다.
Listen to me. Go into the garden and bring me a pumpkin. A pumpkin? That's strange, thought Cinderella. But she ran into the garden and found a big, fat pumpkin and put it on the ground by the fairy's feet. Good, said the fairy. Now go and get the mousetrap. The mousetrap? That's strange, thought Cinderella. But she went and found the mousetrap. There were 6 white mice in it. She put it on the ground by the fairy's feet. One more thing, said the fairy. I need 6 lizards. 6 lizards? Said Cinderella. All right, I'll find them. So she ran into the garden and found 6 little lizards. 파티에 갈 수 있게 되었구나, 신데렐라. 요정이 말했습니다. 조심하렴. 요정이 요술 지팡이로 호박을 만지자 갑자기 그것은 호박이 아니었습니다. 그것은 아름다운 금색 마차, 공주님의 마차가 되었습니다. 그리고 나서 그녀는 마술 지팡이로 6마리의 흰 쥐를 만졌습니다. 그리고 갑자기 그것들은 흰 쥐가 아니었습니다. 그것들은 6마리의 아름다운 흰 말들이 되었습니다. 그리고 나서 요정은 마법 지팡이로 6마리의 작은 도마뱀을 만졌습니다. 그리고 갑자기 그것들은 도마뱀이 아니었습니다. 그것들은 금색, 녹색, 은색으로 된 코트를 입은 6명의 하인들이었습니다. 고마워요. 신데렐라가 말했습니다. You can go to the party, Cinderella, said the fairy. Watch. The fairy touched the pumpkin with her magic wand, and suddenly it wasn't a pumpkin. It was a beautiful gold coach, a princess's coach. Then she touched the 6 white mice with her magic wand, and suddenly they weren't white mice. They were 6 beautiful white horses. Then the fairy touched the 6 little lizards with her magic wand, and suddenly they weren't lizards. They were 6 footmen in coats of gold and green and silver. Oh, thank you, said Cinderella. 그리고 나서 그녀는 그녀의 더럽고 낡은 드레스를 보았습니다. 하지만 저는 이런 차림으로 파티에 갈 수 없어요. 그녀가 슬프게 말했습니다. 그래서 요정은 요술 지팡이로 신데렐라의 드레스를 만졌습니다. 그리고 갑자기 그것은 지저분한 낡은 드레스가 아니었습니다. 그것은 작은 분홍색 꽃들이 있는 아름다운 긴 드레스였습니다. 그때 요정은 신데렐라에게 그녀의 발레신을 2개의 작은 유리 구두를 주었습니다. 이제 마음에 드니? 네, 그럼요. 감사합니다. 신데렐라가 말했습니다. 감사합니다. Then she looked at her dirty old dress. But I can't go to the party in this, she said sadly. So the fairy touched Cinderella's dress with her magic wand, and suddenly it wasn't a dirty old dress. It was a beautiful, long dress with little pink flowers on it. Then the fairy gave Cinderella 2 little glass shoes for her feet. Now, are you happy? Yes. Oh, yes. Thank you, said Cinderella. Thank you. 하지만 잘 들으렴, 신데렐라. 요정이 말했습니다. 네가 가기 전에 나는 내게 매우 중요한 것을 말해야 되겠구나. 시계가 12시를 가리키기 전에 너는 파티를 떠나야 한단다. 왜냐하면 12시 자정에 마법이 멈추기 때문이란다. 그러면 너의 마차, 말, 그리고 하인들이 모두 없어질 거야. 너는 호박, 6마리의 쥐, 그리고 6마리의 도마뱀을 다시 갖게 될 거란다.
그리고 이 아름다운 드레스도 없어질 거야. 너는 네 지저분한 낡은 드레스를 다시 갖게 될 것이란다. 이해하겠니? 네, 신데렐라가 말했습니다. 알겠습니다. 잊지 않을게요. 모든 것에 감사드립니다. 그리고 신데렐라는 마차를 타고 궁전으로 갔습니다. But listen, Cinderella, said the fairy. Before you go, I must tell you something very important. You must leave the party before the clock strikes 12, because at 12 o'clock at midnight, the magic will stop. Then your coach and your horses and your footmen will all go. You will only have a pumpkin, 6 mice, and 6 litters again. And this beautiful dress will go too. You will have your dirty old dress again. Do you understand? Yes, said Cinderella. I understand. I won't forget. Thank you for everything. Then Cinderella got into the coach and went to the palace. 신데렐라가 궁전에 도착했을 때 왕자의 하인들은 깜짝 놀랐습니다. 그녀의 마차를 좀 봐. 그들이 말했습니다. 그녀의 드레스를 봐. 누굴까? 그리고 그녀가 큰 방으로 들어갔을 때 모든 사람들은 춤을 멈추었습니다. 그녀는 누구지? 못생긴 여동생 샬롯이 말했습니다. 그녀는 공주일까? 프루던스가 말했습니다. 내 생각엔 아주 중요한 공주 같아. 왕자가 신데렐라를 보았을 때 왕자는 그녀는 세상에서 가장 아름다운 소녀야 라고 생각했습니다. 그는 그녀에게 가서 나와 함께 춤을 추실래요? 라고 말했습니다. 좋아요. 신데렐라가 말했습니다. 그럴게요. When Cinderella arrived at the palace, the prince's footmen were surprised. Look at her coach, they said. Look at her dress. Who is she? And when she walked into the big room, everyone stopped dancing. Who is she? Said Charlotte, the ugly sister. Is she a princess? Yes, said Prudence. A very important princess, I think. When the prince saw Cinderella, he thought, she's the most beautiful girl in the world. He went to her and said, Will you dance with me? Yes, said Cinderella. I will. 신데렐라는 파티에서 멋진 시간을 보냈습니다. 그녀는 저녁 내내 왕자와 춤을 추었고 피곤하지 않았습니다. 하지만 그녀는 시계를 보지 않았습니다. 마침내 그녀는 기억했습니다. 12시 1분 전이었습니다. 아, 그녀가 말했습니다. 12시가 다 됐어요. 거의 자정이에요. 전 떠나야 해요. 그리고 그녀는 방을 뛰쳐나갔습니다. 왜요? 잠깐만요. 왕자가 소리쳤습니다. 돌아와요. 난 당신 이름도 몰라요. 자정이었습니다. 시계가 12시를 가리키기 시작했습니다. 신데렐라는 궁전을 뛰쳐나와 계단을 내려갔습니다. 그녀의 작은 유리구두 중 하나가 떨어졌지만 그녀는 멈출 수 없었습니다. 그래서 그녀는 그것을 계단에 두었습니다. Cinderella had a wonderful time at the party. She danced with the prince all evening and was not tired. But she didn't look at the clock. At last, she remembered. It was 1 minute to 12. Oh, she said. It's nearly 12 o'clock. It's nearly midnight. I must go. And she ran out of the room. Why? Wait! Called the prince. Come back! I don't even know your name. It was midnight. The clock began to strike 12 o'clock. Cinderella ran out of the palace and down the stairs. One of her little glass shoes fell off, but she could not stop. So she left it there on the stairs. 마법이 멈췄습니다.
요정이 맞았습니다. 신데렐라는 그녀의 드레스를 보았습니다. 그녀의 아름다운 긴 드레스는 어디로 간 것일까요? 이제 그녀는 그녀의 지저분한 낡은 드레스를 다시 입었습니다. 그리고 아름다운 마차가 없었습니다. 호박밖에 없었습니다. 말도 없고 하인들도 없습니다. 오직 6마리의 흰 쥐와 6마리의 작은 도마뱀만이 정원으로 도망갔습니다. 신데렐라는 그녀의 다른 유리구두를 벗어서 그녀의 주머니에 넣었습니다. 그리고는 집으로 달려갔습니다. The magic stopped. The fairy was right. Cinderella looked at her dress. Where was her beautiful long dress? Now she had her dirty old dress again, and she had no beautiful coach. There was only a pumpkin, and no horses, and no footmen. Only 6 white mice, and 6 little leaders running away into the garden. Cinderella took off her other glass shoe and put it in her pocket. Then she ran home. 왕자는 궁전을 뛰쳐나왔습니다. 그녀는 어디 있지? 그가 말했습니다. 그 아름다운 공주는 어디에 있나? 그녀를 봤나요? 아니요. 하인들이 대답했습니다. 우리는 구두도 없이 더러운 낡은 드레스를 입은 소녀를 보았을 뿐입니다. 그녀는 아름다운 소녀였지만 공주는 아니었습니다. 그리고 나서 왕자는 신데렐라의 작은 유리구두를 발견했습니다. 여기 그녀의 신발이 있어. 그가 말했습니다. 그녀의 이름은 모르지만 내겐 그녀의 신발 하나가 있어. 나는 그녀를 찾을 거야. 이 신발이 나를 도와줄 거야. 그리고 그녀를 찾으면 난 그녀와 결혼하겠어. The prince ran out of the palace. Where is she? He said. Where's the beautiful princess? Did you see her? No, answered the footman. We only saw a girl in a dirty old dress with no shoes. She was a beautiful girl, but she wasn't a princess. Then the prince found Cinderella's little glass shoe. Here's one of her shoes, he said. I don't know her name, but now I have one of her shoes. I will find her. This shoe will help me. And when I find her, I will marry her. 다음날 왕자의 하인들이 중요한 안내문을 올렸습니다. 다음과 같이 적혀 있었습니다. 이 나라의 모든 소녀들은 이 작은 유리구두를 신어봐야 한다. 왕자는 그것을 신을 수 있는 소녀와 결혼할 것이다. 그리고 나서 왕자와 그의 최고의 하인들은 그 나라의 모든 집에 찾아갔습니다. 수백 명의 소녀들이 신발을 신어보았습니다. 하지만 그것은 아무에게도 맞지 않았습니다. 난 그녀를 절대 못 찾을 거야. 왕자가 슬프게 생각했습니다. The next day, the prince's footman put up an important notice. It said, Every girl in the country must try on the little glass shoe. The prince will marry the girl who can wear it. Then the prince and his best footman went to every house in the country. Hundreds of girls tried on the shoe, but it did not fit anyone. I will never find her, thought the prince sadly. 마침내 어느 날 왕자와 그의 하인들이 신데렐라의 집에 왔습니다. 못생긴 자매들은 매우 흥분했습니다. 우선 프루던스가 신발을 신어보았지만 그녀에게 맞지 않았습니다. 그녀의 발은 너무 길고 가늘었습니다. 그리고 나서 샬롯이 신발을 신었습니다. 하지만 그녀에게 맞지 않았습니다. 그녀의 발은 너무 크고 뚱뚱했습니다. 이 집에 다른 소녀들이 있나요? 왕자가 물었습니다. 아니요. 못생긴 자매들이 말했습니다. 네, 신데렐라의 아버지가 말했습니다. 신데렐라가 있습니다. 그 애는 부엌에 있어요. At last, one day,
the prince and his footman came to Cinderella's house. The ugly sisters were very excited. First, Prudence tried on the shoe, but it didn't fit her. Her foot was too long and thin. Then, Charlotte tried on the shoe, but it didn't fit her. Her foot was much too big and fat. "Are there any other girls in this house?" asked the prince. "No," said the ugly sisters. "Yes," said Cinderella's father. "There's Cinderella. She's in the kitchen." 신데렐라? 못생긴 언니들이 말했습니다. 그녀는 파티에 가지 않았어요. 그녀는 단지 부엌의 소녀일 뿐이에요. 신데렐라는 지저분한 낡은 드레스를 입고 방으로 들어왔습니다. 하지만 왕자는 그녀가 매우 아름답다는 것을 알 수 있었습니다. 그녀는 앉아서 유리구두를 신어보았습니다. 그녀에게 딱 맞았습니다. 그녀에게 맞지 않아요! 맞지 않아요! 라고 못생긴 자매들이 말했습니다. 아니, 잘 맞아. 신데렐라의 아버지가 말했습니다. 그리고 신데렐라는 그녀의 주머니에서 다른 유리구두를 꺼냈습니다. 그녀는 그것을 다른 발에 신었습니다. 당신이군요. 왕자가 조용히 말했습니다. 당신은 아름다운 공주예요. "Cinderella," said the ugly sisters. "She didn't go to the party. She's only the kitchen girl." Cinderella came into the room in her dirty old dress. But the prince could see that she was very beautiful. She sat down and tried on the glass shoe. It fitted her perfectly. "It doesn't fit her. It doesn't," said the ugly sisters. "Yes, it does," said Cinderella's father. Then Cinderella took the other glass shoe out of her pocket. She put it on her other foot. "It is you," said the prince quietly. "You are the beautiful princess." 갑자기 큰 불빛이 비치고 요정이 돌아왔습니다. 그녀가 요술 지팡이로 신데렐라의 드레스를 만지자 작은 분홍색 꽃이 그려진 아름다운 긴 드레스가 되었습니다. 못생긴 자매들과 그들의 심술궂은 어머니는 두려웠습니다. "어우, 신데렐라!" 그들이 말했습니다. "미안해. 우리가 네게 못되게 굴었던 것 미안해." 하지만 왕자는 매우 행복했습니다. 그는 신데렐라에게 손을 내밀었습니다. "사랑해요." 그가 말했습니다. "나와 결혼해 주겠어요?" "네, 그럴게요." 신데렐라가 말했습니다. "나도 당신을 사랑하니까요." 그리고 신데렐라는 친절했기 때문에 못생긴 언니들을 잊지 않았습니다. "내 언니들도 궁전에 와도 되나요?" 그녀가 물었습니다. "그럼요, 와도 돼요." 왕자가 대답했습니다. Suddenly, there was a great light and the fairy came back. She touched Cinderella's dress with her magic wand, and there was a beautiful long dress with little pink flowers on it. The ugly sisters and their nasty mother were afraid. "Oh, Cinderella," they said. "We are sorry. We are sorry that we were unkind to you." But the prince was very happy. He gave his hand to Cinderella. "I love you," he said. "Will you marry me?" "Yes, I will," said Cinderella. "Because I love you too." And because Cinderella was kind, she did not forget her ugly sisters. "Can my sisters come to the palace too?" she asked. "Yes, they can," answered the prince. 며칠 후 왕자와 신데렐라는 결혼했습니다. 그리고 못생긴 언니들도 결혼했습니다. 그들은 왕자의 친구 2명과 결혼했습니다. 사람들이 신데렐라를 보았을 때 그들은 그녀가 매우 아름답다는 것을 보았습니다. 그리고 곧 그들은 그녀를 사랑했습니다. 왜냐하면
그녀 또한 착하고 친절했기 때문입니다. 얼마 후 신데렐라와 왕자는 작은 아들과 작은 딸을 낳았습니다. 그리고 그들은 모두 행복하게 살았답니다. A few days later, the prince and Cinderella got married, and the ugly sisters got married too. They married two of the prince's friends. When the people saw Cinderella, they saw that she was very beautiful, and soon they loved her, because she was also good and kind. After some time, Cinderella and the prince had a little son and a little daughter, and they all lived happily ever after. 띵디리딩 띵디리리링딩.